Lai Siangtho sunga nungak pil ngate dan in ah, nungak pil nga hi zah hong puak ahih manin i biak Topa minthang ta hen. Lungdam mahmah hi. Tuni tak in ah, hih lai-ah a nitak in ah, nitak khatna suak ve maw? Ai dia, nitak khatna. Nuamtak in ah thu gen thei, zan in ah, session 1, 2 maw taw, a khatveina nihna deihtaka i gen a, pawlkhatte lauta i diam tuni mu nawn lo kai ve. Deihtak lim gen lo kha in a lau uh ahi hiam mate. Tuni ahi zong vai tuamtuam tek kinei ahih man hong pai lo zong hi kha thei ding. In bangbang zongin tuni hih lai-a nang nong pai pen nang le nang hi kei cin Kha Siangtho in hong ompih hi, hong tonpih ahih mana hih lai hong tung hi teh. Amen. Kha Siangtho in nang hong tonpih ahih mana hih lai hong tung hi teh. In tua ahih manin a tuni in ah hih biakpiakna sungah a thunei pen le a hun a zang pen i Kha Siangtho hi ta hen. In biakbuk thu mah pai zel ni in mate. In tua panin ah, in khin bel khin zo ngei lo ding hi hang, biakbuk thu pen i sin ding tam mahmah in ah, ahi zongin, hih base in ah maw, hih bulphuh in ah thugenna nei to ni cih tua khat ken hong pulak nuam ing. In dena lamakaite ahi zongin ah, lasate ahi zongin ah, in thupi mahmah, siam mahmah, in eng mahmah hi. In ko thugente pen zana ka gensa tuni hong gen leng, zana na gensa hi hong ci ziau ding hi. Ahi hang lasate pen a saksa sa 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 ta leh na saksa hi kici ngei lo. Mate, na saksa hi kici ngei se lo. Gentehna in ah Kawlte sung bang la siam a minthang in Chan Chan bang ci leng, Italy pai ta leh a chit ve lu de. Aina, America pai ta leh a chit ve lu de, hi den kei. Ya, Kawlgam ciah ta leh a chit ve lu de, a pai khemna peuh a chit ve lu de san mipin in deih mahmah lele. In a, kei Sia Mangpi in zana ka gensa khat hia gen ding, hia la gen ding, hia gen ding. A gensa sa gen gen a bang ci ai ding, hong kici lel ding. In tua tak ciang la siamte pen hampha mahmah. In Topa in Kha Siangtho silpiak lakah a manpha mahmah khat a ngah na hih manun Topa minthan nadingin na zang un. Amen. Topa minthan nadingin na zang un. Kha Siangtho tawh na kidim nak uh leh na sak khempeuh un mite lungtang lawng ding a, Topa min a than leh no min, no zong, no min zong thang ding hi. Amen. Tua ahih manin ah la siamte, music siamte, deihtakin ah Pasian adingin na zang un. Maw, Pasian adingin na zang un. In tua khat ken hong hanthawn nuam ing bang. In kei bang pen music uk mahmah kai ve. In ka neu lai-ah Zogam, Zomi sungah guitar siam a minthang Zen Lian tawh ko inn kiveng lian hi in ah. Ko a kongte, amau ka phaitamte hi in ah. In a phaitamte kongte kai ve ua ko. Tua hi in amau guitar tumtum in, guitar tumtum in uk in va en leng hong kitai zen hi ve aw, kei ka neu lai. Amau a inn nungah dungdung dangdang sak kei, drum sat tawh hih ngeingai kei, kei lo khokho dingin ngai kha leng hong kitai zen ahi ve. In tua banga a khangkhia hi in music pen ka uk mahmah hanga siam zo lo. Mata in a khuan ngah kha lo. In music a siamte zong Topa in thupha hong pia, in talent silpiak khat ahih manin ah Pasian minthanna in zat nading hanciam tua khat hong hanthawn nuam ing. Ai le, khatvei Miami ah, Miami cih pen Florida sung ahi in ah, Miami pen amah South Miami, North Miami om in ah, in tua kong gen ding pen North Miami a thupiang khat hi in ah, zan khat, taucia ni zan. Taucia ni zan pen bang hiam cih leh lampi khempeuh ah night club a omna ahi ve. In night club om zihziah in tua lai night club ah pana nungak khat pasal khat tawh hong ciah in a hotel ah hong lum in zan thapai a ut bang teng va lum khawm ci ni. Tua tak ciang a zingsang Sabbath ni zingsang takteh a pasalpa vai nei nasep nei ahih ciangah hotel pana ciah baih. Amah pen hotel te i cih pen sun 12 khawng ciangah check out pan ahih ciangah amah kia lum hi thiat. Tua leh cim ahih ciangah a gei-a radio om khat a hon mawkmawk leh Pasian thugenna khat za hi na. Pasian thugenna khat zan, ai bangci hi a le, tua thugenna lamdang si e cin, a ngaihngaih leh AWR na hi. In AWR na hi. In tua khit tak ciangah aman tua thugen pen za nuam lo ahih tak ciangah Seventh Day Adventist biakinn koi om hi ding hiam ci hong zongzong dan ahi ve. Seventh Day Adventist biakinn koi ah om hiam cin tua nun hong zong in a kim pana i Google pana hong zon takteh Seventh Day biakinn khat hong mu in tua lai Seventh Day biakinn hong mu, tua lai ah hong pai in ah. In tua laitaka bia Seventh Day Adventist zingsang lam ah i cia Sabbath School lesson te kisin in amah pen a zan nitaka night club a paina puan tawh, mata, a hotel a a lupna puan tawh zong kilaih se loin biakinn sung hong lut in amah mun khat ah hong tu ziau. In tua khit takteh Sabbath School te kisin in tua khit teh Divine Service te ah dektak om in zaknopsa lua, zaknopsa lua in, in tua ni in ah thugenna panin ah Pasian a dingin a nuntakna khempeuh hong pia a, tu in ah Miami a North a Seventh Day Adventist biakinn ah Dawkate i muanpi hong suak hi. Amen. Dawka sungah a makai, nupi biak nu, mi nupite deaconess a makai. In nidanga night club a nuamsa a, la, a ut banga a om khat, Pasian i sapna tawh amah dai thakhat thu in ah, zing ciang, mai nipi ciang, cipai, cisa nawn se loin Seventh Day Adventist biakinn hong zongin tua lai ah hong kikhawm a, tua a kipanin ah Topa in a nuntakna hong khelin amah pen Pasian mizat mahmah khat hong suak hi. In tuni in ah nang na nuntakna Topa adingin na zang nuam hiam? Na nuntakna Topa adingin na zang nuam hiam? Leitungah Topa mizat khakte pen mi hampha pen hi a. Aina, Topa mizat khakte mi hampha mahmahte hi. En tuni in ah hih biakna tau thu tawh i gen ding takteh i mitkha i muh dingin ah, zana i gen pen a kongpuan bek a gen, ahi ve i gen. Hi lo hiam maw? Kongpuan bek, hun nih a gen hi zen hi ve, kongpuan bekbek. In tuni in ah hih biakna tau tua a san pen tua thu gen ding hi hang, a hiang. Sunin zong ka na lep khin uh a, suna ka na sin uh pen slice khat bek. En nai nih sawt maw tua. Slice khat bekbek ka sin uh nai nih sawt hi. En tun bel slice khat nai nih tawh gen leng bel sau vei lo ding ahi te mate. En, a huampi nong gen ding hi. En zana i gen zom in ah introduction i ngaihsutna teng la kik lehang, Abraham in meihal biakna hong pia hi. Abraham in meihal biakna a piak pen khatvei bek hi lo hi. A tuntunna ah biakna tau lam in ah biakna tau pia tawntung hi. En Piancil a lian 12 a neu 7 ah Pasian hopihna kamciam kipsakna in tua la biakna tau om lam hi. 12 a neu 8 ah mun thak gam thak a tun sialin inn thak a lut sialin ah biakna tau na lam hi. 13 a neu 4 ah biakna tau a lui Pasian a tua lai ah hong puah kik hi. In Hebron ah biakna tau hong lam in ah, in Piancil a lian 22 a neu 9 ah Isaac biak nading biakna tau hong lam in, aman biakna tau bangzah vei bang lam a le hiah? Nga vei bang. Mate, mun nga bangah biakna tau a lamna kimu hi. In tua biakna tau khempeuh in bang limcing hiam cih leh Jesu Khrist limcing hi. Calvary limcing hi. Okay? Calvary limcing ahi hi. Hale hih lai-ah Isaac sihna pan a honkhia ama tanga a si kua hiam? Hehpihna tawh. Zing nitak ciangin ah laidal tawh laiphi ding, dotna thum ta dong ding. Ina AY ciang sum pia ding, letsong pia ding. Ina bangci dana le zana i genna a khatna, a khatna 50. Pek ngai lo maw ka zuau? A khatna 50, a nihna 40, a thumna 30, a nihna nih, a ngana 10. I zen ai ve. Tua pen dollar hi lo in a ringgit hi in phadawm lai maw? Ringgit hi in phadawm lai. Okay. Tua le dena i etna en leng Abraham in a tapa a thah ding takteh that loin ama tanga a si khat om hi ve. Aina, tua le ama tanga a si kua hiam? Tuuno maw? Keel maw? Ai ka lele. Tuutal maw? Okay. Bangbang ahi zongin, tua in Jesu kawk ahih takteh ama tanga a si pen kua? Jesu hi. Amen. Tua le tuni in nang sih tang dinga a si kua hiam? Nang sih tang dinga Jesu sihna zang nuam zaw na hia, nang le nang si nuam zaw? Tuni biakna tau tawh kisai in i kidot masak ding tua hi. Bang a le kong dot pen, Jesu sihna tawh nang nungta nuam zaw maw, nang le nang si nuam zaw? Tua pen nang teel ding hi zen ai ve. Hi lo hia? Aina, Jesu sihna tawh nungta ding ina, tua pen na ut le nang na teel ding. Ai kei le kei le kei si lel ning e, ama sihna tawh kei kisai keng na cih le nang thu. Tua pen nang teel ding hi. Aina, nang teel ding ahi hi. Mangmuhna lian 13 a neu 8 ah, leitung piancil pek pana thahna a thuak Pasian tuuno. Okay, Adam tanga a si kua? Jesu hi. Amen. Isaac tanga a si kua? Jesu hi. Tua ahih manin leitung piancil pek pana Jesu Khrist a um mi khempeuhte a tanga amah a si, Jesu pen a si hi. Tuni inah nang tangin, nang sih tangin, na mawhna teng a tual dingin Calvary mual tungah Topa si hi. Tua ahih manin leitung piancil pek pana thahna a thuak Topa, tuni in eite adingin i lawm hoihpa hi a, i Pasian hi a, eite ading i thukhenpa lah hi a, tuni in amah pen eite i kumpi lah hi. Amen. Tua pen lawm hoih a a nei hi zen hi hang. In tua ahih maninah biakpiaknate pen zana i gen bangmah in a khang a khangin mimal adingin, innkuan adingin hong zang suksuk uh a, AD, BC 1447 khawng a kipaninah mipi ading Pasian in a system hong zang pan hi. Tua mah in mimal in biakpiakna pia uh, Abraham in a piak daninah pek in mimal, Noah in zong biakna tau hong lam, a innkuan adingah biakna tau hong lam, a mimal adingah biakna tau hong lam in, a hiang mipi ading tak cianga bang hun teh mipi zat dingah hong kipia hiam cih leh, Moses hun takteh Sinai mualah Topan mipite zat dinga a tenglomte i zat theih dinga a system hong pia na hi hi. In tua ahih manin hih lai-a biakna tau pen, hih lai-a biakna tau pen Adam le Eva te, Abila te in suang tawh biakna a piak tohtoh pen a sawtnate mipi zat dinga hong bawl takteh suang hong zang nawn loin a biakna tau limlim ah hong bawlsak na hi hi. In tua ahih manin Moses biakbuk masiah meihal biakna kipiak ciangin Pasian in sang hi sang lo hi cih pen bang tawh kithei hiam cih leh vantung pan meikuang in tua a ganhing kang in kithei hi. Okay. Abel le Kain ah biakna sang hi sang lo hi bangci dana kithei hiam? Kain ah in biakpiakna a piak takteh, tuuno tawh a biak takteh Pasian in sang in vantung pan mei hong kia in tua tuuno kangtum, tua pen Pasian in sang cih dan ahi ve. Vantung pan mei hong kiat kei leh Pasian in tua biakpiakna sang lo cihna hi. Tua mai nena Baal kamsangte le Elijah in biakpiakna hong piak takte a kidem uh banga le vantung pana meikuang a kia ding a ki. Tua ahih manin Elijah in Pasian biakna a piak takte Pasian lungkim a in Pasian in sang ahih manin vantung panin mei hong kia in ama biakpiakna khempeuh kangtum a, Baal kamsangte i biakna Pasian in sang thei lo, sang thei lo bek tham lo a, dawimangpa in mei a tuh khiat nuamin ui mei kang bang kei hi ci zen ahi ve. Baal kamsangte i biakna pen mei pia nuam lua kisa. Ahi hang vantung mite in phal lo, Pasian in phal lo ahih manin dawimangpa in hal simsim te le kuang thei lo. Mate. En Pasian in vantung pana Elijah in a tom mahmah thungetna ngen zia in vantung pan mei hong kia. Tua manin Moses hun masiah Adam a kipan, Noah, Abraham a, Isaac te a kipan, Jacob te a kipan a biakpiakna khempeuh Pasian in a san tak ciangin vantung panin mei hong kuang in a biakna tau tunga ganhing khempeuh hong kang hi. Tun knowledge lam pai ni maw, biakna tau i cih pen hi dan ahi ve. A lim pen hi dan hi. In hih pen pi 7 le a lang. Mate, pi 7 le a lang hin, pi 7 le, a sanna pi bangzah, pi 4 le lang hin a, a zaina pi 7 le lang hi. In a kiu teng, a kiu khempeuh ah bang om a le guai? Bawngki dan om ahi ve. Mate, ai na, a kiu khempeuh ah bawngki om hi. In a kim a pam ah bang teng hi ding a le, hih pen hia lai ah mei-am ahih manin ah, mei-am ahih manin ah, a kim a pam ah vut luah nading kawbia ahi zongin, kuangte ahi zongin, a vekpi in kibawl hi. In Moses hun lai in ah hih lai ah biakna tau a, biakna tau a ganhing a hal nadinga sing pen bang sing zangsak hiam? Na za ngei un a. Tak sing maw, dol sing maw? Pasian in thei sing zangsak. Bang hang thei sing zangsak ai tam? Adam le Eva hong mawhte amau a lawh masaksak uh bangteh a le? Theiteh. Theiteh pen Pasian in hih lai ah biakna hal nadinga thei sing na zangsak hi. Sese maw? In, okay. Lai Siangtho sungah biakna tau tawh kisai in min tuamtuamte na om a. Lai Siangtho sungah in Exodus 28 a neu 43 ah kithatna mun na kici in ah, in Hebrew pau in ah Mizbeach kici hi. In Ezekiel in ah tua biakna tau kiphuhna munte pen Ezekiel in bangci gen? Harel kici in ah Pasian mual cihna hi ci. In Isaiah 29:1 le 2 ah Ariel kici in ah Mount of Zion. Maw taw, ai na, Zion mual cihna hi ci. In Genesis 22 a neu 2 le 14 te ah i et takteh Mount Moriah, tua pen biakna tau phuhna mun hi a. Tua khit tak ciangin ah zan a i gen in David in ah Araunah buhcilna mun hi a, Solomon in ah biakpiakna a piakna mun, tua teng khempeuh pen Pasian ading mual siangtho biakpiakna, tua biakna tau kilamna mun na hi hi. Tu laitakin ei leh koi lai ah om hiam? Tua biakna tau, Isaac a kithah nadinga biakna tau a kilamna mun lian, Pasian David in biakpiakna a piakna mun, Solomon in a biakinn a lamna mun lian pen tu laitak Jerusalem biakinnpi pen nih a kikhen hi ven maw? I za ngei hang mate. Biakinnpi pen nih a kikhen in a langkhat ah kuate, Jew-te, a langkhat ah Muslim-te, Muslim-te lampang pen biakinnpi omna pen ahi. Tua mun lian tak maw. Ai na, Muslim-te zatna lampang lian mun biakinn pen tu laitakin Jerusalem ah pen, Tua hi inah. In dena sing, dena biakna tau pen bang tawh kibawl hiam cih leh singkha sing tawh kibawl hi. In Philippi a lian 2 a neu 1 pan 12 ei takte Jesu kiniamkhiatna khempeuh limcing hi. In mihing sinful nature, mihing mawhna khempeuh limcing ahi hi, singkha sing in. In sum, in singkha tawh kibawl dinga, tua khit tak cianginah, tua singkha pen sumngo tawh kituam dinga, a sung a pua sumngo hi ding hi. Hih en, hih cin en lecin sumngo hi ding hi. A yang a sungah singkha hi ding hi. Tua le sumngo bang hanga kituam hiam? Topa Jesu hong thuakna le mawhbaang lo nuntakna, mawhna hanga samsiat thuakna, na thukhenna lim, a limcing dinginah sumngo kizang hi. In na khempeuh amah adingin piangsakin, ta tampi minthanna a ngah theih nadingin, bangci, a thuakna tawh hotkhiatna thu ah a makai dingin Jesu a bawl hi. Tua ahih manin Jesu i thuakna, Jesu a kisatna, Jesu a kicilphihna, a kisimmawhna khempeuh, tua a thuakna khempeuh limcing dinginah, singkha ahi mihing mangin hong suak a, sumngo ahi ama thuakna tawh hong kituam in, tua sumngo tungtangah bang mei kici inah, tua tungah amah limcing mah ahi tuuno ahi zongin, keel ahi zonginah, bawng ahi zongin kigo hi. In a vekpi-a Jesu limcing hi. Tua ahih maninah zana i gen, Jesu lo hotkhiatna lampi om lo hi. Amen. Zanin kongpi ah zong kua? Jesu hi. Hih tun biakna tau ah zong Jesu hi. Hih biakna tau in bang limcing? Calvary mual limcing hi a, Jesu lo hotkhiatna om lo hi. Sabbath tanna khawng tawh gupna a thalawhlawh khawng na om lai na vua? Sabbath tanna tawh gupna kingah lo hi aw. Hoihna, mihing hoihna tawh Sabbath gupkhiatna khawng kingah hi lo. Jesu hang beka gupna kingah hi. Amen. Tua Jesu na neih kei le gupna ngah lo ding hi teh. Tua Jesu itna in hong lawn kei le gupkhiatna ngah lo ding hi teh. Tua Jesu bek tawh biakpiakna kipia thei hi. Tua ahih manin nang sumpi piakna tawh Topa in hong sang ding hi lo hi. Tunin i biakpiakna ven Jesu tawh biakpiakna i piak le bek bang hi ding, vantung pan bang hong kia ding, mei hong kia ding, tua pen Pasian sanna hi ding hi. Jesu lo tawh biakpiakna Topa in sang lo hi. Amen. I tel thei na? Jesu lo tawh biakpiakna Topa in hong sang thei lo na hi. In, tua khit takteh dena i genna sungah, sumngo in bang limcing lai hiam cih leh galzawhna le gamlakna. In sumngo khe le sik ki a nei bawngtal bangin note kong thahatsak ding hi. Minam tampite na sugawp zo ding uh hi, ci-in ah na kamciam hi. In Jesu Khrist i power, almighty, ama i hatna tua limcing hi a. Tua khit teh Gamlak Vakna lian 21 a neu 9 i takteh, in gul in Israel mite hong tuk ngeingai takteh bang lim hong bawl? Gul pen bang tawh bawl? Sumngo tawh bawl. Dalgul a cici zong om mate. A taktak a sumngo tawh kibawl hi. Bang hanga sumngo tawh kibawl hiam? Bang hanga kham tawh bawl lo? Kham nei lo maw tua hun lai-in amau? Hi dek lo. Tua hi takteh Topa Jesu in ah Nicodemus tungah a gen bang a le, na phawk na na, amau hih lai-ah gul in hong tuk ngeingai takteh sumngo tawh gul hong bawl in tua a en khempeuh bang ci ta? Damna ngah. Nicodemus tawh a kiho takteh aman bang gen? Gul bangin ah mihing tapa hong kikhai ding hi cih na gen hi ven maw? Aina, tua ahih manin tua Israel mite in en a damna a ngah, a damna uh pen Jesu mah hi cih Nicodemus tungah a gen kik zia vai ve. Israel mite damna a pia pen kei hi ing cih aman a lak kik na hi ziau maw? Ok, pai hathat ni. Tua khit tak ciangin, hih dan a biakna taute ah bang om ding, a ki om ding, kiu lite ah mate a ki om ding hi ci. Ok, a ki in bang hiam cih leh power, thahatna power le gualzawhna lim la hi. Kumpite Masa a lian 1 a neu 50 Adonijah. In hih lai-ah in Adonijah pen kua hiam cih leh David i tate lakah, David i tate lakah khat ci ni maw. A zi masat lamte khat tawh a ta hi inah, in David a sih kuan tak ciangin amah kumpi hong ut e. Aina, in amah le amah kumpi a hong kibawl in. Ahi hang, a kumpi taktak ding pen kua? David in Solomon kumpi dinga hong hi in. Tun kumpi nih hong ding ta. Hiah David in a tapa Solomon pen kumpi a hong dingsak in, hih Adonijah in amah le amah le kumpi hi ing kici in, kumpi hong hih takteh in, Solomon pen mipite le Pasian i thupha piak hi mawk ei men hong lianzaw a, ahih takteh Solomon in bangci, Solomon i thah ding a lau manin, Solomon in a thah ding a lau manin ah, biakinn sungah, biakbuk sungah deihtak tai a, dena meihal biakna tunga ki va pom hi. Tua ahih manin Zomite in sut pom cih a nei i ve. Na za ngei na ua sut pom cih khawng. Hong mawk pai hi lo ei aw, sut pom cih khawng hong mawk pai hi lo. Khiatna a nei mahmah na hi. In hih lai-ah Adonijah in sut, hih lai-ah ki hong va pom takteh Solomon in a nuntakna honkhia hi. Aman ki pom ahih manin, biakbuk sunga ki pom ahih manin. Aina, in ahi zongin ah hih lai-ah en leng Joab in a galkap mangpipa, a galkap mangpipa pen a gamtat man lo ahih manin a pa David in Solomon kiangah vaikhak hi. Hih pa bangci in cia le, hih pa that in. A gamtat man lo. A gamtat man lo, hih pa that in. Tate Solomon in hih Joab that dinga a pai takteh, Joab hong tai veva leuleu in biakinnpi sunga tua meihal biakna tau hong pom. Ahi hang Solomon in a nuntakna a khahna, khah tuan lo, that veve. Bang hanga sut pom veve, ki pom veve, khat that a, khat hingsak hiam, suahtakna pia hiam? Hih lai-ah Job in ah amah kisik lopi a, amah khial kisa lopi a, ki a va pom hangin suahtakna ngah lo hi. Ahi zongin Adonijah in ama gamtat aw kei ding hi, kei zaw ing ei. Hih pen Pasian in Solomon pen a pa David in kumpi dinga a piansak ahih leh cih tawh launa tawh a pom tak ciangin, lungsim man tawh tua ki a va pom tak ciangin suahtakna ngah hi. Tuni-in tua ki in kua limcing hiam cih leh Jesu limcing hi. Amen. Salan sung i sim tak ciangin ah Jesu pen ka bang hi cia leh ka bukna hi. Tuni-in ah galtai mite adingin, tuni-in ah dawimangpa i bawlsiatnate adingin, tuni-in ah a cimawh gentheih mite adingin i bukna in Jesu hi. Amen. Tua dingin gan ki, tua biakna taute tungah ki, gan ki tawh a kibang li kikoih hi. In hih lai-ah mun li, mun li pan ki lite in kei kiangah hong pai un ci-a sapna hi. Pasian tuuno thuakzawhna le vangliatna mi khempeuh adingin mawhna a pia zo dingin kicing hi cihna hi. Tuni-in ah, tuni-in ah tanglai pek pana kipan, mataw, Jerusalem, Jerusalem ah Topa Jesu hong sih ma pekpekin, Noah, hiah Moses te hun lai pekin Jesu sungah bukna Topa na koih khin hi. Amen. Jesu sungah bukna Topa na koih khin hi ci tua. En biakna tau ki li, kiu pan ki lite, mawhsut ding tam lua ahih teh gannote pen kite tungah kikhih masa hi ci. Tua pen Paul in hong gen takteh hingtang biakna na ci hi. I tel thei na guai. Khat veivei, tua biakbuk ah a nasemte pen kuate hiam cih leh Levi mite nasem in ah mawhsut ding mi tam lua. Mawhsut ding mi tam lua. Ahih tak ciangah, hiah khat hong pai in ah, khat hong pai in ah, a tuuno tungah a mawhna teng a sut khit takteh, a sut khit takteh, tua, a sut khit takteh, siampipa in that in ah, A that lo deuh, aman that in, a that khit takteh a si pen siampipa in dawh in, a si teng pen hial a va lutpih in, a si va theh in, tua khitteh a sival teng tawh hong pai kik in, a ki zut in, bua in, tua khit takteh a khe tan in, a lu tan in, a sungkua lakhia in, sawp in, tua khitteh meihalna cih dan ahih ciangin a process pen sau vei lua e. Khat bekbek a maw. Tua ahih tak ciangin tua bangteh, tua bang hun takteh, ganhing a tam luat takteh, a ganhing mawhsut ding ganhing pen koi lai-ah khih uh hiam cih leh, hih ki tungah khih uh hi. Cihnopna, ki tungah a kikhih nak leh hih gan pen suakta nawn lo ding. Jesu adingin, biakna adingin kithat ding hi cihna ahi ve. I tel theihna guai. Ahi na, tua ahih manin hih lai-ah kamsang nun bang ci, pawlpi mite in amau mahmah le a neihsa khempeuh biakna tau tungah kikhih ding uh kisam hi. I tate biakna tau tungah khih ding hi hang ci ve aw. Biakna tau tungah khih ding hi hang. A hingtang biakpiakna a pia dingin i tate kigingsak ding hi hang. Amen. In tanglai-ate in amah biak nading tua ganhingte a ki tungah a khih bangmah in na lungsim khempeuh Topa nang adingin kong kipia hi. In i tanu tapate zong Topa, Hannah in ah Samuel na Pasian ading a piak bangmah in i tate zong Topa adingin pia ding hi hang. Tua pen a hingtang biakpiakna hi. Amen. Ei bel hi lo, i tate pen a mel hoih pian leh mentami ding. La siam pian leh bang ding, a sudaw ding. In te vocal tentan khawng kahsak in, biakinn khawng a sasak nuam lo hi pian lai ei ve. Biakinn khawng maimai lua ahih tak ciangin. Hi lo hia? I tate, i nuntakna mahmah tua biakna tau tungah khih ding hang a, i tate mahmah zong biakna tau tungah a hingtangin khih ding hi hang. Tua pen Topa hong deih hi. Na nuntakna khempeuh Topa ap ding hi teh. Topa ka sih leh zong nangmah a hi, a hoih leh zong nangmah a hi. Samuel i piak bangin ah, Hannah in Samuel a piak bangin ah, i tate zong pia ding hi hang ci hi. Ok, dotna khat i ngaihsut dingin, Paul in Rome 12 a neu 1 le 2 sunga hingtang biakpiakna a cih ki tungah a kikhih gannote in khalam nuntakna thu ah bang a gen nuam hi ding hiam? Mate. Ahi na, in. Ok, Isaac nuntakna ngaihsun dih ve ua le guai. Khangnote, Isaac a pa in a thah ding laitakin amah kum bangzah pha ding ahi a? Biakna tau kilamin biakna tau tungah Isaac lum pepa kei ven maw, a pan thah dinga a hen laitak kitom vet lo, a pa i thah ding ngak ngiungeu. Tua in kum bangzah pha ding hiam? Kum 20 gual hi pan hi. Thahat mahmah ding ahi ve. Tu laitak na pa in biakpiakna hong pia ding ci-in ah, biakna tau hih khawng khat ah khau tawh hen hen la hong that mawk leh nang na dawh ngam dia? Na dawh uh dia? Dawh dek suai ding maw? Kitom lua kisa. Maw taw, ahi na. Hih lai-ah Isaac nuntakna etteh huai na sa uh na. A pa in ho ahi ve. A pa kiangah dong, "Pa aw, tun biakpiakna pia ding, tun a tuuno ding e," ci. "Pasian in hong pia ding hi," ci. A tuuno ding om mahmah lo. Ahi na. A tuuno ding om mahmah lo. Biakna tau hong lam, hong lam, hong lam in a man takteh sing hong koih in, tua khit takteh a tu ding om lo. A tu ding e pa kua, a tu ding nang hi ci. Hong hen ta, a khut a khe hen ta. Biakna tau tungah lum dildel sa hi zen ahi ve. Tua pen hingtang biakpiakna hi. Amen. Pasian adingin si ding ka hih leh zong si ning ei, ci-a nuntakna a pia hi. Tua nuntakna a pia dingin Topan ei hong deih hi. Ahi zongin Topa a good news ah, aman a nuntakna khempeuh Topa a piak hang ama tangin kua si ahi a? Jesu si hi. Amen. Ama tangin tuuno hong pai in ah, tuuno in aman en, nu, tua dena pen pasal lamte ci ni, tun numei lam panin ah Mary nuntakna zong hingtang biakpiakna tawh nungta hi. Ngaihsun leu cin, hih lai-ah nungak laite na ngaihsun leu cin, ngaihsun ni ve ua, pasal la nei lo ding, lawm ngaih zong nei nai khol lo dingin, gai kengkang kei dingin mi lakah pai kuaukuau ding na utna ua? A nuam dia? Ahi a, nang le nang lah nungak siangtho kici ding, ahi a, hong mu khempeuh in bang ci ding? A zawlgai a hong mu ding. Mary pen mi khempeuh in a zawlgai a mu ahi ve. Amah Kha Siangtho tawh gai ahih lam kuan thei? A theihpih khat bek om, kua? Joseph bek in thei. Midang khempeuh in bang a mu? Joseph tawh kiteng nai na, tua a gai lai-in kiteng nai lo, zu thawl bek kipia pan ahi ve. Mindaina khempeuh a thuak ngam Mary hi zen ahi ve, Jesu hanga. Amen. A nuntakna a pia hi aw, Mary in. Bang hia, Kawlte pau leng a siat teih kha khempeuh a vek a pia ahi ve. A maizumna, a mai teih kha, a nungak hihna khempeuh Pasian a dingah a pia hi. Maw? Tua ahih manin hingtang biakpiakna i cih. Tua ahih man Roma a lian 18 sungah Topa a dingin a hingtang biakpiakna a pia dingin note kong thum hi, a ci ngiat hi. Topa a dingin mindaina i thuak leh zong thuak mai ding hi hang, phamawh lo hi. Amen. Topa, nang a dingin mindai ka thuak leh zong thuak mai ning ei. Min hong gensia leh zong gensia mai hen aw, phamawh kei. Ahi na, Topa na belh nak leh Topa nong nusia lo ding. Tuni-in ah i tate le i nuntakna khempeuh tua gan, tua biakna tau ki tungah khih a, hingtang biakpiakna pia dingin Topan mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ok, tun a zom ah hih en leuleu ni maw, hih pen a den a, a nai zaw a i et theih dingin a lim a kong lahna hi na, en, a van kisam teng pen hih teng hi zeizai zen ve aw. Biakna tau ah, en, a biakna tau ah hih teng a kisam hi zen ei a van. En, hihte pen a tisei a vekin hong gen man lo ding, no hong gen leng hong ciahsan kha leu cin, kei bekbek thu gen gen leng bang cih mawk ding. Khatvei pastor khat in thu gen gen in a gam khuazing ci. Khuazing ahih tak ciangin aman thu gen gen. Ama uh ngaihsutna bel mi a tu zihziah dinga ngaihsun deih taka thu gen gen, gen gen kei. Tua le thakhat thu a mei hong tang vat in a et le kuamah na om nawn lo ci. Tua dan peuh nong ciahsan kha leu cin maw taw. Ok. In dena meihalna tawh kituzui a vanzat ding pen nam guk hi ci. Paikhiatna lian 27 a neu 3 ah gan gawh nading tem, sidawh nading kuang uk, gansi, gansa a ki-em ciang a zat nading sikka, vutluah nading kawbia, sikbel, mei-am tawh nading, mei-am koih nading sikbel, hih teng kisam in ah tua khempeuh bang tawh kibawl ding, sumngo tawh kibawl ding hi. Tua leh sumngo i cih pen bang, Jesu i thuak zawhna limci hi. En hih khempeuh pen sumngo tawh kibawl ding hi. En tua teng khempeuh a detail in gen man nawn kei ning maw. En a kipuak nading singkha sing tawh zawlbawl dinga sumngo tawh kizut ding hi ci. A bil ahih leh, ahih kei leh a kual hi danin. Tua hi in ah amau giahphual a sat khit uh takteh, hih lai-ah giahphual hi in biakbuk hong lam in, tuate a man uh takteh hih teng hong phel kik in, hih khempeuh kua in pua, Levi mite in hong pua in ah giahphual a tun kik ma dong uh hih dan a hong zawng ngiat uh hong pua uh maw. Ok. In Siampina Laibu a lian 6, 8, 13 ah meikuang tawntung ding zingsang sim mei cih den ding hi. Ok. En dente lut lai ni maw, a tawpna hi in, a tawpna lamah lut kik ni inah. Hih dena meihal biakna tau tungah mei-am om den ding, mei mit ngei lo ding hi. I tel thei na guai, thukham hi zen ei tua pen. Mei mit ngei lo ding hi. Zingsang biakna tuuno khat tawh pia tawntung dinga, thunuama biakna ganhing thau tawh hal ding hi. Vut luah ding ciangin siampipa in saihadial puan le pheituam teng dinga biakna tau pangah a vut koih phot ding hi. Puansuah khiteh a dang khat silh kik ding maw, puansuah dingin a dang khat silh kik dinga, tua khit tak ciangin giah phualpua kipuakhia ding hi. Cihnopna, giah a vut teng a luah takteh dena kawbia teng tawh luak dingin tua kuang sungah a vut koih dingin khol ding. Tua khit takteh hong dim takteh hia a sung tawnga namtui halna a mei vutte mah zong tawh tuate hong gawm ding inah, tua khit tak ciang siampipan siampi puan hong silh dingin tua vutte giah phualpua hong pua ding inah, tua khit takteh giah phual pan hong ciah kik takteh a puan khempeuh suahkhia dingin hong kisil dingin siampi puan khatvei hong silh kik ding hi ci. Tua pen a vut luahna tawh kisai sikan. Tua leh hih vut luahna in bang limcing hiam? En ni maw. Khat veivei meihal biakna tau a buktual kongpi kikalah kikhol phot thei hi. Tua pen mawhsutte in ka mawhna kihaltum ta hi cih a muh theih nading hi ci. Tunin ei mahmah in Calvary mual tungah kizozo hi cih aw i zakzak kik nading tua limcing hi. Amen. Tanglai-a ten biakna a piak uh teh tua a gan kang tum inah a vut pen kipai pah loin mun khatah kikholsakin, a vut pen biakpiakna a piapa in tua vut a muh takteh, oi, ka biakpiakna khempeuh Topa nong sang ei, ka gan kang tum ei cih a muh bangmah in, Johan a lian 19 a neu 30 ah Topa in a zozo hi a cih pen tuni in tua vut limcing hi a, tunin a zozo hi, a zozo hi i cih sialin, nang na mawhna khempeuh Topan hong maisak hi. Na mawhna tawh kisai Topan hong haltumsak hi cih phawk nading ahi hi. Ci ve aw. Ok. In hih i bawl mawhna khempeuh pel lo ham, tua khit takteh bang limcing hi lai hiam cih leh, mawhna a kibawl khempeuh haltum kul ding hi cihna hi ci. Ok, tu suna sum a gu bangzah, mi bangzah om? Ken hong thei kai maw? Hih lai-ah sum gu hon khat om e. Tu suna na guk uh sum pen, tua pen mawhna maw, mawhna lo? Mawhna hi ve. Tua leh tua mawhna pen haltum loh phamawh. Mawhna a kici khat zong kikhah khong ngei lo. Nang na mawhna sut in, na mawhna pen Pasian in hong maisak zenzen hang, tua na mawhna pen a bei hi lo. Nang tung pana mawhna Topan hong lakkhiatsak hi bekin aman mun khatah na koih lai. I bawl mawhna pen bei ci om lo. A bei hun ding om, bang hun teh bei ding? Ni tawp ni takteh koi lai-ah bei ding? Hell khuk sungah bei pan ding. Tua ahih manin tuni-a na bawl mawhna khempeuh nang sisan tawh thum in, Topan mawhmaina hong pia in, tua mawhna khempeuh pen Topan na kem, na kem in a sawtnate kua tungah kinga ding? Satan tungah kipuat ding, kisuan dingin Satan in koi lai-ah sihpih ding? Hell khuk sungah sihpih ding. Tua ahih tak ciangah Pasian in vut tawh kisai pen mawk koih lo. Thupisak mahmah. Hi mawk ahi ve. Mawhna khempeuh kihaltum ding hi cihna hi ci. Vutte giah phualpua kipuak hi ci. Pasian tuuno khuapua thahna thuak ding cih lim lai hi. Hi lai zen ve aw. Topa Jesu singlamteh tungah hong si in, hong si khit takteh bang ci? Amah si maw si lo ci a kisittel khit takteh si ei cin, singlamteh tung pan kilakhia in ah, amah koi lai-ah kipuakhia? Khuapua ah. Arimathea Joseph i hankhuk sungah amah kisial hi. Tua ahih manin Topa Jesu i khuapua ah a kivui nading zong tua vut in limcing in tua biakna tau tungah vut khempeuh kilakhia in hiah kikoih phot in tua khit takteh biakbuk sungah kikoihna kikoih lo giahphual pua ah siampiten puakhia. Topa Jesu limcing hi ci maw. Ok. Biakna tau tung pana vut in mawh nei mipa mawhna ngah kitelsak hi. Biakbuk tual kongpi le biakna tau kikalah vut koihna in na piak biakna ganno kangtum hi. Pasian in hong sang hi, mawhna hong maisak hi ci hi. A zozo hi cih limla hi. Ok, nihna ah tua vutte giahphual pualam mun siangtho ah kikoih hi. In hih in Topa Jesu sihna pen Jute ading bek hi lo, leitung bup ading zong limcing hi. Hebru a lian 13, a neu 11, 12 ah. Thumna ah vutte giahphual pua ah kipua hi. Khrist hanga kimaisaksa mawhna khempeuh Satan tungah kisuan ding hi. Ni khat ni ciangin kangtum sitset ding hi. In mawhna khempeuh bei ding. Tun Adam le Eva in a mawhna sut in ah, Pasian in ganno tawh a sut mawhna pen maisak in amah pen midik a sang ahi ve. Ahi hang tua ne kei in cih mawhna a nek uh mawhna pen tuni dong kisin nai lo, kikoih lai. I tel thei diak guai. Adam le Eva te i mawhna tuni dong kihaltum nai na. Kihaltum nai lo, kikem lai. Kikoihcip lai. Tua bangma nang i mawhnate zong Topan kepcip lai. In Jesu sisan hangin tua na mawhna pen nang tungah a kilakkhia bek hi zen a, a mawhna pen hih cin omcip lai hi maw. Topa in mawhna pen a khahkhong ngei lo Pasian hi. Itna tawh kidim hi, ahi zongin mawhna khat zong a khahkhong ngei lo Pasian hi. Ok. Paisuk datdat lai ni. Siangtho munah kilemna bawl nadingin hong kipaipih si a kilakna khelhna hanga biakpiakna bawngtal le keel pen giahphual pualam ah kipuakhia ding hi. Tua in bang limla hiam cih leh Topa Jesu luang biakna tau singlamteh tung pan kilakkhiat khit ciangin amah kithat takpi hi cih leitung vantung bupi ah kitheih nadingin a kithahna mun panin a kigamla lo kawhawm sungah amah kisial hi. Tua khempeuh Jesu Khrist sihna le a kisial nading khempeuh a limcing hi pah hi. Ok. In biakna tau in number khat, hih cin gen kik leng, biakna tau tunga meihal biakna in Jesu Khrist singlamteh limcing hi a, tua meihal biakna ganhingte i a kihalna a vu a vutte in Jesu Khrist a sih khit cianga khuapua ah kisialna hankhuk a luah nading tua dongtakah a limcing hi ci tua khat theisak nuam hang e. Meihal biakna tau tung pan vutte le paknamtui halna biakna tau tung pan vutte kigawm khawmin kipaikhiatpih khawm hi ci. Hih in deihna thu thum om hi. Nisuah tung ciangin meihal biakna tau tung panin mei kila-in meivakte le paknamtuite halna in kizang hi. Ok. Dena meihal biakna tau tunga mei pen mit ngei lo. In ahi hang siampite hong pai in hiah a sungtawngah paknamtui a hal ding tak ciangin a mei koi pan hong la ding uh? Biakna tau tung pana mei hong la dingin amau le amau in mei saitawm thei lo. Maw, aina, biakna tau tung pana mei bek la ding. Tua Aaron taten biakna tau tung pana mei la loin amau le amau in mei saitawm ahih cianga bangci? Biakbuk sungah thalpuk pah ahi ve. I telna in. Tua ahih mana hih zingsang nitaka paknamtui hal nading mei pen koi pan la ding? Singlamteh tung pana i lak ding hi. Amen. I telsiam na guai. Siampite in meihal biakpiakna i gam paknamtui halna hong piak uh pen, tua paknamtui halna in bang limcing hiam cih leh thungetna limcing hi a, zingsanga khatvei thu ngen, nitaka khatvei thu ngen. Tua paknamtui a hal ding uh takteh a mei pen koi pan la? Biakna tau tung pana mei a kuang hong la uh hi. Tua mei bek tawh paknamtui halin biakna kipia hi. Tua ahih manin biakpiakna i piak tak ciangin, thu i nget tak ciangin, Topa Jesu in bang ci a le? Keima min suangin thu na nget uh leh na ngah ding uh hi. Tua biakna tau tunga meikuang in bang limcing, singlamteh tunga Jesu limcing ahih manin, Jesu hanga i thungetnate bek Topa in hong sang thei hi. Nang hoihna le kei phatna, nang i hauhna tawh Topa in hong san tham ding thungetna om lo hi. Jesu hang bekin na thungetna hong kisang hi. I tel thei diam? Tua leh tanglai in biakna pia mawh a sut ciangin, tua ganno kangtuma vutsuak na muh ciangin bang lungsim a nei uh tam ci. Na mawhna kimaisak hi cih thei taktak lecin Topa tungah bang na gen tam? Tanglai a ten mawhsut ganno kangtum mawh thumna kisang hi cih thei uh ahih teh, tuhun ciangin en i thei thei diam? Tanglai a ten amau gan gawh a biakpiakna pen kangtum hi cih mu uh in a vut tawh mu ci o. Tua leh tuni-in nang na biakpiakna pen Topa in hong sang takpi hi, mawhna hong maisak takpi hi cih i kithei thei diam? No le no na kidawng phot vo maw? Tua dot ding, ngaihsut dinga kong piak hi. Ngaihsut dinga kong piak hi maw? Ok. Pai zatzat ni eh. Tua le dena i gen, siampite in zingsanga meihal biakpiakna pia in paknamtui zingsanga khat, paknamtui halna pia, nitaka paknamtui halna pia, a mei pen tua mei, meihal biakna tau tung pana mei la den kei ding ci leng, tua mei a mit ngei lo mei pen bang huna kipan kicih hiam? Tua pen mitsak lo ding hi ven maw? Tua le tua mei a masa penpen bang huna Topan pia hiam? Na ngaihsun ngei na vua. A masa penpen mei, biakbuk sunga a masa penpen mei Topan koi dana pia hiam? Ok. I en ni maw? Biakbuk sunga mei a kizang pen vantung pan mei siangtho kipia kizang paisuak hi. Siampi laibu a hehpihna tawh, tuni i thugen pen tayaho hi loin tentan la hi, tayaho la hi, a nih a kop ding maw? En, Siampi laibu a lian 9 a neu 24 sim ni maw? Phone siangtho puaten zong na en un la. Lai Siangtho puaten zong na en thei. Maw taw. Siampi laibu a lian 9 a neu 24. Na mu hia guai? Lai Siangtho na mu tek uh hia? Ok, Lai Siangtho a tawi khempeuh kei, ken hong sim ning ei, no a tek na en vua leh. Topa kiang panin meikuang hong pai a, biakna tau tunga haltum biakna le a thaute a kangtum hi. Mi khempeuh in a muh uh ciangin kiko-in a boksuk uh hi. In hih pen bang hun hiam cih leh biakna tau, biakbuk hong lam uh in ah, biakna tau zong hong lam in biakbuk hong ap uh takteh. Hih biakinn na lamthakna un na ap uh na sia. Vantung pan mei hong kuang lo maw? Vantung pan mei kuang pai lo maw? Hong pai lo. Hei a, no a mu lo. Tanglai-ah amau biakbuk hong bawl in na khempeuh a man dikdek takteh biakna tau tungah gan hong koih uh in, Moses in thu hong ngen in Topa hong ap takteh bang ci, vantung pan mei hong kuangsuk. Vantung pan mei hong kuangsuk in tua mei a kuang pen mi khat bekin mu a ci na. Mi khempeuh in mu in lau uh ahih ciangah bang ci, kun uh in Pasian bia uh hi. Boksuk hi a cih takteh a bok mawkmawk hi lo in Pasian bia uh hi a cihna hi. Maw. In tua huna Pasian in mei a piak pen mit ngei nawn lo. Mit ngei nawn lo. Ok, en ni. In hih lai zong, hih banga mei pen Eden huan mai-ah a khatveina kipia hi. Ok? In Eden huan mai-ah Pasian, Adam le Eva in mawh a sut takteh Pasian in mei khiat a khatveina. Abila in biakna tau tungah hong pia leuleu, a nihveina Pasian in mei khiat. Ok. Abraham in, Noah in biakna tau tungah meihal biakna hong pia in ah, meihal biakna hong pia in, a meihal biakna pen Pasian in vantung pan mei khiat in hong kangtum. Abraham in zong Moriah mual tungah a tapa a thah ding laitakin a tapa tanga bang hong pai? Tuuno, tua khit takteh a mei koi pan hong pai? Vantung pan hong pai. Vantung pan hong pai. Lamdang e. Tua hi tak ciangah Elijah biakpiakna pen vantung pana hong pai pen a mawkmawk hi lo, a lamdang hi tuan lo. Pasian a bia khempeuhte Topan a sante a piak mei ahi ve. Maw, pai toto lai ni maw. Noah biakpiakna zong tua mei in kangtum hi ci. Solomon biakinnpi ki-ap. Ok. Solomon biakinnpi a ki-apna en leuleu ni. Dena pen Moses i a lam biakinn hi ven maw. Aina, Moses in a lam biakinn a ap takteh vantung pan mei hong tuaksuk, mei hong tuaksuk. Tun Khangtang Thu nihna a lian 7 a neu 1 ah. No, lai na sim kei uh leh na ihmut uh suak ding. Lai Siangtho na lem ziahziah leu cin na ihmut uh suak lo ding. Khangtang Thu nihna lian 7 a neu 1 ah, Solomon a thunget a man ciangin van pan meikuang hong kiasukin haltum biakna le biakpiaknate kangtum a, Topa minthanna in biakinnpi sung a dim hi. I telna guai. In Moses hun lai-a biakbuk a ap in ah, biakpiakna a piak takteh Pasian in vantung pana mei siangtho pia in tua pen biakbuk sung tawntung mit nawn lo kizang suak. Tua khit takteh Solomon in biakpiakna hong lam leuleu, biakinn hong lam leuleu in, biakpiakna hong pia in, biakinn hong ap takteh Solomon in thu hong ngen, a thunget a man takteh vantung pan meikuang hong kia in ah, a biakpiakna uh hong sang in, Solomon biakinnpi sungah mei mit nawn lo. Mei mit nawn lo. Solomon biakinn sungah mei pen bang hun ciang dong mit lo? AD 70 dong. A mit nawn lo ding a kepsuak uh e. Sinai muala Pasian tawh kuang meigam sung a om sung khempeuh uh mit ngei nawn lo hi. Ok. Hih lai-ah Sinai muala Pasian in a tawh kuang mei pen gam sung khempeuh a om dong, Kanaan gam a lut dong uh, Shiloh ah biakbuk a phuh dong uh mit ngei nawn lo, tua kizang suak hi. In Signs of the Times sungah maw, 24 June sungah tua bang. In Solomon biakinnpi ciangin khatvei kipia kik a, a masa pen kum 1000 kim bang kizang suak hi ci. Ya, Doctor Harding i atna sungah. Ok, thumna ah thumvei hong kipia. A masa a mipi a ding mai maw, hih pen mipi a ding. Mimal thungetna pen a sansial a Topan a khiat hi. A yang hih pen mipi a ding a, Moses hun lai a khatvei pia in tua pen a kum 1000 bang kizang. Tua khit takteh Solomon biakinnpi ah khatvei pia leuleu. Tua khit takteh a thumna koi lai ah hong kipia? A thumna Pentecost takteh Kha Siangtho hong tuaksuk in, bang tawh hong tuak, bang lim tawh hong tuaksuk? Mei tawh hong tuaksuk. Tua pen tun tua mei a tang, tun tua mei tu dong thu um mite in a zang suak hi ve. I tel thei na. Tua hi takteh Thessaloni masa a lian bangzah le? Thessaloni masa lian 4 ahi na guai. Thessaloni masa a lian 5 hi zaw ei. Thessaloni masa a lian 5 a neu 19 hehpihna tawh. Ken sim leng ka zuau sa kha leu cin. Siapan a zuau bekbek hong gengen hi ci mai kha leu cin. Hehpihna tawh khatin hong simsak sin va. Thessaloni masa a lian 5 a neu 9. Kuan mu masa pen? Tom mahmah. Eh? 1 Thessalonians 5:19. Aha. Kha meikuang na mitsak kei un. Bang hun pana Topa in hong tawh kuang ei a tua pen? Ei a ding ahi ve. Dena Israel mite kum 40 bang a paina sunga a zat ding uh pen koi lai-ah Sinai mualah mei tawh kuangsak. Aina, tua khit tektek Khanan gamah khangtawn a zat ding uh pen koi lai-ah tawh kuangsak? Solomon biakinnpi sungah tawh kuangsak. Tu nang le kei in tua mei i zat ding pen koi lai-ah hong tawh kuang? Pentecost ah hong tawh kuang. Tua pen tun hiah Paul in bang ci? Kha mei na mitsak kei un a ci ahi ve. I tel thei na? I tel thei hiak guai? Tun hong lut toto ning maw ka deih dan teng. Tel thei hiang mate. Pasian i zat dan maw, aina. Pasian i zat dan. Tua ahih manin biakbuk sungah bang kizang thei lo? Pasian mei lo, mei dang a kizang thei na? Kizang thei lo, a zangte bang ci? Sikang. Tua hi leh tuni-in biakpiakna i piak takteh Pasian in Pentecost ah Kha Siangtho mei hong tawh kuang khin ahih leh tua kha lo, tua mei siangtho lo tawh Pasian i biakteh Topan hong sang diam? A tawpna lam hong lutpih ta ning aw. Dena teng pen introduction hi na, pawlkhatte seih huan sa lo. Ei hang tun ngaihsun pha ni guai. Ngaihsun dih ni. Khatvei dong pha lai ding. Bitang lai-in biakbuk sungah siangtho lo mei tawh Pasian kibia thei lo ahih leh, tu hun tak ciangin Pentecost huna Topan a tawh kuang mei siangtho ahi Kha Siangtho lo tawh biakpiakna Topan hong sang diam? Sang lo ding. Siang lua mate. Ka Lusei pau ka theih zahzah tawh ciang em mai. Mataw sianu aina. A ciang lutuk. Kha Siangtho lo tawh i biakpiakna Topan hong sang lo ding. Amau dena ka gengen paknamtui a hal ding takteh koi pana mei la uh? Biakna tau tung pana mei la in paknamtui hal uh. Taleh paknamtui halna pen tu hunteh bang limcing? Thungetna limcing. Taleh thu i nget takteh i biakpiakna, i thungetna Topan hong san theih nadingin en bang kisam? Kha Siangtho mei kisam hi. I phawk theina guai. Tua Kha Siangtho lo tawh Topa mai-ah kilut thei lo ding hi. Tua Kha Siangtho lo tawh i biakpiakna Topan hong sang lo ding hi. Mi khat in hauhna le pilna a nei zongin vantung meikuang in a lungtang biakna tau a kat kei leh tua lungtang in man nei lo hi. Amen. Thuthi maw, Testimony volume 2na, laimai 305na ah, tua na lungtang Kha Siangtho mei in hong kat kei leh tua lungtang pen bang tawh kibang ding? A kisang lo gangawh biakpiakna tawh kibang ding a, bang ci lai dia? Man nei lo ding, biakpiakna in man nei lo ding hi. Mark Finley in a thugen khat pen bang gen hiam cih leh, na lungsim sunga mawhna khempeuh Kha Siangtho mei in hong haltum kei leh hell khuk sungah tua na lung sunga om Mawhna teng tawh na pumpi tawh hell ah kihal ding hi ci. I tel theihna guai, lungdam mahmah, kei bel thugen siam a nong sap uh hi kei in. Maw taw, thugen siam a nong sap uh lah hi tuan lo, siam lo a nong sap lo uh zong hi tuan lo. Ahi bangbang a, ka gen bangbang nong ngaih ding uh a nong sap uh ahih teh hehpihna tawh siam ta kei leng na ngai vo. Ai na. Tua hi takteh zong ken ka hih zawhzah, ka theihzah zong tuen dih mai. Tua hi takteh na lungtang sunga mawhna pen gangawh biakpiakna tunga a kihaltum banga a kihaltum kei leh nang pen Topa a dinga mi siangtho suak thei lo. Tua hi zen ve aw. Tua hi takteh i lungtang, Jesu Khrist sisan tawh i lungtang sunga mawhna khempeuh Kha Siangtho mai-ah, Kha Siangtho in ama meikuang tawh hong haltumsak dingin i lungtang pen mawhna a bang lo a siangtho hong suah takteh nang pen a hingtang biakpiakna Topa mai-ah midik mitang suak ngei ve. Amen. Tua hi ve. Pasian tungah i nget ciangin angsung khualnate haltumsak dingin kiging tawntung in. Pasian hehna mei tawh Pasian tuuno kihal khit ciangin leitung vantung zak dingin a zozo hi ci-in kitangko hi. Tua biakpiakna a um khempeuh vantung in zong sang hi. I tel theihna guai, kamsangnu ka, hi kamsangnu hi lo hi, Doctor Harding a at hi ei maw. With Jesus in his sanctuary hi na Christ ci kha ing. In laimai 106na a man hi dan a at. Tua ahih manin ah hih lai-ah i lungtang sungah angsung khualna khempeuh a kangsak ding pen bang? Kha Siangtho hi. Amen. Tua a hal dinga Pasian in bang hunah mei hong tawhkuang khin? Pentecost ah hong pia khin. Tua mei en la dingin ei le ei kihaltumsak dingin Kha Siangtho in i hoih lohna khempeuh hong lakkhiatsak dingin Pasian mai-ah ei. Tua hanga Paul ahi zongin, Peter ahi zongin bang ci a le, note pen bang tawh kibang ding ci a le, mei ngun kham, sorry, ngun hi lo. Kham pen mei tawh a ki-et, a kisittel takteh bang ci ci a le, a siangtho mah bangin note zong mei tawh a kihal siangte na hi un. A khiatna i na man thei un a. Tua i hih takteh ei pen kham bang, kham pen hoih maw hoih lo cih pen bang tawh, mei tawh a kihal bangmah Kha Siangtho tawh kihal dingin, Kha Siangtho hong halna tam semsem le nang pen Pasian muhna ah kham citak semsem na hi ve. Amen. Amen. Tua hi tak ciangah ze-etna khawng na thuak ciang, na ci peuh a na ciang phunphun se lo ding. Aw, Topa bang deih na hiam? Kei ze-etna ka thuak leh ci ding e. Ze-etna Topa a dingin thuak ngam ding. Ze-etna khempeuh Topan zawh dinga hong piak hi. Amen. Lelh dinga Topan hong piak hi lo. Zawh dinga hong piak hi. In, i nuntakna pen test hi. I nuntakna pen a tawntunga sittelna kithuak ding hi. I zing hiam thai hiam ciang khat gen ding hiam. Adam le Eva kitest hi. Abraham kitest hi. Aina, a upna kisittel e. Nang zong na upna Topan hong sittel ding hi. Mei tawh hong sittel ding hi. Amen. En lai ni aw. Biakpiak nadingin Pasian mei lo mei dang kizang thei lo hi. Paikhiatna lian 30 a neu 9. Aaron tate in mei dena i gen, mei siangtho lo mei hong zat uh teh kang hi ci. In 70 ah Testimony volume 7na bang ci. Mi khatpeuh in Pasian tawh kizopna lian, Kha Siangtho warning piakna a neih kei leh, ama deihkaihna le lungsim phutna in gualzo ding hi. Ok, deihtak ngaihsun vo hehpihna tawh. Kha Siangtho tawh kizopna a om kei leh mihing khatpeuh bangin zo zaw ding? A lungsim phut in zo zaw ding. Aina, ei deihkaihna in hong zo zaw ding hi ci. Hih in Pasian mei siangtho zat nading munah mei dangdang zatna tawh kibang hi. Inn lak ka inn, gentehna khat hong gen pak leng ka inn lak ka pate biakna uk mahmah, i uk mahmah in tua ciangah aman Pawlpi khat hong phuanin a pawlpi pen bang pawlpi hiam cihleh khuavak pawlpi. A hiangah zu duh aih tak cianga Lai Siangtho a sim takteh zu khamna in mawhna hi. Aman zu duh hi ven. Zu khamna in mawhna hi, tua pen aman hong sim takteh bang tawh sim? Zu khamna in mawhna hi. Zu duh hi ta hi ve. Tua aih tak cianga amah pen founder hi mawk aih ciang, khuavak pawlpi founder hi mawk aih tak cianga aman bang hong hih leuleu, thukham khat hong khung leuleu, mi khat in zu hai sagih val dawn thei lo ding. Tua cianga a pawlpi mite khat in, sia, tua hileh hai sagih a cin khitteh duh lai mahmah leng bang cih ding ci. Khat panpan kik ding. Lai Siangtho genna tua banga deihkaihna pen bang hi cia le, mei siangtho lo zatna hi ci. Amen. Tun en church manual siminah ei deih teka kai. Lai Siangtho simin ei deih teka kai. Hi lo hia? Aina. Ahi pianna guai. Tua pen mei siangtho lo zatna tawh kibang hi ci. Mite in Pasian nasepna ah ama zia tawh a gawmkhop ciangin mihing le leitung ziate in amah le amah, amah sangin mi tampi in tua bangah ahi takteh Pasian deihna pen, Pasian deihna bang hi cia zui lo a, ama deihna banga Pasian thu le la a kaih takteh mi tampi tak thang sungah a awkpih tawh kibang hi. A ci ahi ve hiah. Hi lo hia? Dena ka pano khuavak pawlpi hong phuan inah zu duh kik ta i cianga bangci ding, khat panpan ding. Hi mawk ahi ve. Aina. Tua le zu online pan na zak uh le ken a pawlpi ang simmawh hi lo kai maw. A thu om ahih mana ang gen bekin a pawlpi in kuamah hin in khua khatah zupi si sia khat in crusade bawl. Tua le zu khamkham khat hong ki-ap ta. Zupi si sia, zupi si sungah hong ki-ap hi ta ahi ve. In hong ki-ap ta ahi cianga inn phiat ta. In inn phiat in thu kingen. Tua le a zu khamkham pan a siapa kiangah, sia, tua hi le tun kei zupi si sia, zupi si pawlpi hong suak ta ci leng zu phiat pah di maw a cih leh, phiat lo e, phiat lo e, a PC bek cian di ven. A dongpa pen kua? Zu khamkham khat. Zu PC pawlpi hong suak di ta. A siapa kiangah bang, Topa kei, tun siapa kei tun zu PC pawlpi hong suak leng ka zu phiat pah ding ka hiam ci ahi ve a dotna pen. A siapan phiat lo ve, phiat le cin PC bek cian lai ding. Ok, hiah kamsangnu atte sim ngelhngelh ni maw guai. Hih kipawlna sungah i cih takteh bang a gen, i pawlpi sungah gen ahi aw. Ok? Hih kipawlna sungah nasem khempeuh in nisimin Pasian lampi a zon ding uh kisam hi. Amaute in amau hoihsak tawm tawh kimang hi ci ngei lo ding hi. Tua bang hileh amau tawh kuang tawm meivak sungah a pai hi ding hi. Ok. Pawlpi sungah, kipawlna sungah ama hoihsak tawm tawh guai hi cih lel ni cih khawng i khensat mawkmawk le tua pen mei siangtho lo hi. Amen. Tua hi ciangah pawlpi sungah ki-ukzia i zong na khempeuh pen guideline om dimdiam e, hi lo hia guai? Guideline om dimdiam. In GC pana ten guideline om pia, division guideline om pia, na khempeuh guideline om ni. In hih bel ei tawh kisai kei, en hih teng la ni, hih teng pai ni cih khawng ei deih banga kaisuk kaito, lumlet suk lumlet tohna pen mei siangtho lo hi ci ei guai. Amen. Taisai eng khuen lo. Maw taw. Taisai liang sam ken te maw taw. Aina a taisai om dia. Om lo. Ok, khat sim lai ni. Bible Commentary, Seven Day Bible Commentary volume 5-na. Khrist a sangte khuavak pen mimal sung pan khuavak hi lo hi ci. In tua pen leitung khuavak le nuntakna bulpi pan ahi hi. Cihnopna ah Khrist a sangte ngah khuavak pen leitung pana a kipia khuavak hi lo hi. Maw, i tel theihna guai. Leitung pana kingah hi lo. In Pasian pana i ngah khuavak hi ci. Biakbuk sunga mei a kitawh kuang bangin amaute sunga kitawh kuang mei ahi hi. Tua mei a ngahte sungah bang hi ding? Tua mei, Kha Siangtho mei tawh kuangna, lungtang sunga Kha Siangtho mei tawh kuangna a ngahte bang ci ding? A gamtat hoihna khempeuh ah hong kilang ding hi. Amen. Na lungsim, na lung sungah tua Kha Siangtho mei tawh kuang maw, tuah kuang, kitawh kuang lo cih pen koi pan kimu ding ci a le? I gamtat hoihna pan kimu ding hi. Hong pai toto lai ni ngei guai. Hih bel dotna ei le ei kidot dingin maw? Tanglai siampite in mit ngei loh nadingin kemcing ahih leh tulai pawlpi sungah Kha Siangtho mei a mit loh nadingin kuate mawhpuak hiam? Siate le elder lote nong dawng dih ve ua. Ok. Tanglai-ah biakbuk sungah mei a am den dingah kuaten tavuan la? Levi miten. Tua le tulaitak Levite kuate? Pawlpi sungah Levite kuate? Siate, elderte, makaite. I telna. Tua ahih manin ei siate kidop mahmah kul ahi aw. Siate kidop mahmah kul ahi. Hih pulpit tungah na gen mei siangtho lo khuang na zat pen nang a dia lauhuai mahmah hi. Tanglai dan hi leh, tanglai a Aaron-te hun hi leh hiah bangzah ve hiam khat i thal tuk mel kithei nawn lo, kithei thei lo ahi. Aina, mei siangtho lo zangin hong kikap tuk pahpah ding leh kei bang thum vei li vei bang tuk khin leng kilawm cih dan mate. Aina. Ok. Biakbuk sungah Pasian mei siangtho bek kizang ahih leh tuni-a i zat mei koi pan i ngah ahiam? Pawlpi sungah mei dang a om thei diam? Hih ZAC pawl tanglai in biakbuk sungah mei siangtho tua banga kizang thei bek ahih leh ZAC pawlpi sungah i zat mei biakbuk sung pan i ngah ahiam, Jesu kiang pan i ngah ahiam, ahih kei leh koi pan i ngah ahi tam? Sia Daniel in bel biakbuk sung pan ka lak hi, Pentecost pan ka lak hi hong ci ding ahi ve. Aina. Ahi diam? Ngaihsut huai maw? John in kei nunga hong paipa in Kha Siangtho le bangci mei tawh tuiphum bang hong phum ding hi a cih bang a gen nuam hiam? Mei tawh tui kiphum ding cih bang a gen nuam hiam? Ok. En paito lai ni aw. Nadab le Abihu-te tungtangah Ellen G. White genna ah bangci gen hiam cih leh, nekna ah siang le siang lo teltaka i muh theih kei a, mei siang i muh theih kei leh bangci, mei siangtho lo, mei mawkmawk a khentel thei lo i hi hi. Oi, nuai, sorry, dena Sen Seafood sai khong pana hong pai na om uh le, sorry. Kamsang nun bangci e? Nekna dawnna ah siang le siang lo i khentel theih kei leh tua pen bang tawh kibang? Mei siangtho le mei siangtho lo zat mah tawh kibang hi. Nuai, Sia Mangpi in hong supia nei guai. Seafood sai paipai pawl. Khatvei Seven Day, amah pen Seven Day tual suak hi na. Manla ahih tak ciangah ken zato paipih inah, amau pen nauhaih ahi ve. Nauhaih inah ka ciah ciang bua, sia an sai a lut ni ci-in ne, lut in. Sia, kei tu laitak naupai in maw, kaikuang duh lua ci mawk, ne zuahzuah mawk. Bang i cih tam? Hih kamsangnu gen ahi aw. Nekna dawnna bangci siang le siang lo teltaka i muh kei leh bangci, na mei pen siangtho lo cihna hi ve. Amen. Kha Siangtho hi lo cihna hi. Kha Siangtho tawh piangthak ing na cih cih hang, sa siang le siang lo zong thei lo. Aina, sa siang le sa siang lo zong thei lo. Nek ding le nek loh ding zong thei lo na hih leh, na sunga om pen Kha Siangtho hi lo. Tua pen kamsangnu gen, ken bata pian kik kai maw. Kamsangnu gen bata pian kik kai hi aw. Okay? Tua le nang bangci muh na hiam? I sang thei diak uh ahi. Bangci na sa ua sang, sa nuai sa ne ba hi, kisai kei e na ci uh hia? Okay. A banah sim lailai ni ei. Pasian tawh kizopna kiptak i neih kei leh, ei deih lungsim le hoihsak dante in hong zo ding hi. Hihte pen siangtho mei munah meidang tawh biakna hi thei hi. Pasian ngaihsutna pom ing a cite in Pasian tawh nasepna ah a cing lo mihing zia le tong i gawm ciangin, mihing paizia le leitung paiziate tawh i gawm ciang bangci, ei le ei thang a kisiah hi hang. Okay? Ei le ei thang a kisiah hi hang. Tun dena ka gen. Tun zom lai ne. I nasepnate ah Pasian mettat pampaih kha kei ni. Topa mei siangtho a kuan nading munah mei mawkmawk kuangsak kei ni. Okay? Khangnote, khangno tampi tak om in, ong ana pian in a hiang gen loh phamawh. Music zong a siang le siang lo om ei. Nek ding zong a siang le siang lo om bang mah in, music zong a siang le siang lo om hi. Na tel un maw? Music tama pawl, la sasate zong la siangtho le siangtho lo om hi. Music zong a siangtho le siangtho lo om. AC/DC te pawl, rock late pawl, dawi biakna a zat uh music te pen biakinn sungah zat huai lo hi. I tel ding maw? Aina. Metallica te pawl, metal music te pawl, dawi biakna kizang in biakinn sungah zat ding hoih lo hi. Tuate tampi tak i khen ding om ahi aw. Nek le dawn ahi zongin, music ahi zongin, na khempeuh pen biakpiakna sungah zat ding om in, zat loh ding om hi. Hihte pen i tel theih nading bang kisam? Mei siangtho kisam hi. Kha Siangtho kisam hi. Okay? Ana khawlo dena pen hi, i kipawlna sungah vai thupi pen a lente in, tua le hih pawlpi a vai thupi a len pen kuate? Siate hi pak ci no. Okay, siate a ding ci ne ko, bang hanga pawlpi mite bek bang ung ci lo a, siate zong ci zekzek kei uam ci leh, kei a sia kaih tak cianga siate, sia le sia kihon nong cih khak ding uh lau kaih cia maw? Aina, i pawlpi sungah vai thupi a lente in Pasian lampi zong tawntung uh ta uh hen. Kei hoihsak teel thei ing ci kha kei uh hen. Tua bang tawh a kalsuan mite in amau tawh kuang meivak sungah lam paipai ahi hi. Okay? Siate zong kidophuai mahmah. Kei hoihsak dan, kei ngaihsat dan, kei lemsak dan i cihcih leh tua pen a siangtho lo mei tawh kalsuansuan hi ci ve aw. Amen. Tua leh Tua pen den a i pawlpi bup a dia siate hi in tun i innkuan ah pa pen ah guang leuleu dia. I innkuan sungah thunei pen kua? I innkuan sungah thunei pen kua? Khial uh teh na zuapi uh hi. Kua hi zaw hia? Nute hi lo maw? Na ci uh na. A ci ve ua le lutang a deih banga a pei pen bang. Ngawng a ci ve le. America mawtaw a pasal in, America innkuan in mawtaw a hawl takteh mi nih in hawl den. Khat in a khut tawh hawl, khat in bang tawh hawl? A kam tawh hawl. A sawtna ciangah a zi in sai lua ih ciangah a heh suak lua in dat taitai. Thei uh leh cin nusia. Heh i tai ve. Tua bek tham lo a bang ci. GPS pen numei pau, a zi pau pen a zi in sai lua ih ciang, heh lua ih ciangah GPS pasal pau a om hiam? Hi zezen. A GPS ne leng numei pau deih nawn lo e. Ok. I innkuan sungah thunei penten Pasian deihzia tawh i kalsuan hiam? Ei hoihsak tawh i kalsuan hiam? Ei hoihsak bang tawh i kalsuan leh bang tawh kibang ding? Mei siangtho lo tawh kibang ding hi. Amen. Ngaihsut ni maw, ngaihsun ni maw. Biakna tau tungah mei biakpiakna a kat theih nadingin bang mei kizang? Mei siangtho kizang hi. I innkuan sungah i innkuan biakpiakna Topan hong san theih nadin bang i zat kul? Mei siangtho i zat kul. Kei deihdan cih bang kinga lo. Topa deihdan i kalsuan kul hi. I innkuan bup ah Topa biakpiakna i lui nop leh Topa deihdan i zuih kul hi. Hoih i sak dan. Mihing zia le tong tawh i gawm khak leh tua pen mei hoih lo zongzang tawh kibang hi. Ok. A tawpna lam hi ta e guai, nai bangzah hi ta le ka thugen zawh. Nai bangzah kipan hi a? Nai 9. Na zuau uh kei a nai 8 hi. Ok. Tua hi ding, ken ka thugen a sau lam thei lo, no, na lusuk uh suak pian ei ciang a bang hite minute 15 tawh lusu baih si e ka cihcih leh, a no a nai 1 khawng a lusu nei mawk e. No khial kei uh cei, kei a khial hi zaw ngei. Mate. Ok, hia a tawpna lam hi ta e. Johan masa lian 4 a neu 1 ah bang ci? Kong itte aw, i vekpi in simkhawm dih ni. Kong itte aw, kha khempeuh um. Khate in Pasian kiang pan a hiam, ahi kei hiam sittel un. Bang hang hiam cih leh zuaugen kamsang tampi leitungah hong piang zo hi. Amen. Tu-in i kim a pa, tu laitak leitungah pianthakna man le pianthakna man lo om a hia om lo? Om. A man le a man lo bangci dana khentel thei ding hiam? Ok. Kamsang nun bangci gen hiam cih leh, pawlpi pen Pasian in Topa Jesu nih veina hong kum tak ciangin a pawlpi pen hong sittel ding hi ci. Siangthosak ding hi ci. In pawlpi tua dana Pasian in a sittel ding, a haihkhiat ding pen bang hun teng kipan ding hiam cih leh, i kim i pam ah false revival, pianthakna khem hong lan mahmah teh pawlpi sungah sittelna hong kipan ta hi ci. Amen. Mun khat bangah, mun khat bangah a biakinn uh pen hih dana sual hi inah, a lamlamna, a kilumkhukna uh zol phalua kisak pai leng kina kituk dekdek zezen. A khua khawng, a mun khawng gen leng thei khan uh teh. Khanlawhna zong dawimangpa'n mei siangtho lo na zang ahi ve. Tun mei siangtho lo mun khempeuh ah kizang. Mei siangtho i zat hun ta hi. Amen. Mei siangtho i neih kul ta hi. Tua leh bangci theih ding hiam? Tuni-in cruise hih teng pia ning in tua teng tawh i hun mansak ni maw. Nambat khatna, tena a Lai Siangtho munah na sim leu cin, Kha Siangtho maw, Kha Siangtho lo maw ci i theihna pen ci, Jesu Khazih Pasian mihing bangin hong piang hi, hong piang lo hi cih tawh na tel ding uh hi. In tua pen amau hun lai-a, Johan in a at lai-a, a thupiang tawh kituaka a gen hi. In tuhunte zong hih mi tampi takten Jesu Khrist pen mihing za ah za ahihna a sang lo tampi tak ki-om hi. Amah pen Pasian hi. Tua hi tak ciangah khatvei pastor khat in a tanu thu hilh in ah, Jesu a naupang lai-ah maw, a nuten thu gen le thu mangin na semin a nu a pate i nasep khong huh hi ci-a pastor khat in a tanu thu a hilh leh a tanu in bang ci dawn? Amah thu mang mah lo ding, amah Pasian hi ven. Ziau lel mate. Tua in bang nei hiam cih leh mihing za ah za ahihna a sang lo ahi ve. Tua ahih manin leitungah tu laitakin Protestant a kici mi sungah Jesu pen za ah za Pasian ahihna a sang lo mi tampi tak om hi. Maw? Adventist sungah ei i dinsan lianah Jesu pen za ah za mihing hi a, za ah za Pasian hi. Cihnopna, hun khat lai-in za ah za Pasian hi. Mihing nuntakna hong lakte zong za ah za hi pah hi, a ci hi ve. Aina, in tua upna hi. Tua upna a nei lo tampi tak tun om hi. Ok, tua thu bel ci ni. Nihna ah, Kha Siangtho le siangtho lo i khentel theih nadin Roma a lian 7 a neu 14 ah bang ci? Thukham in bang tawh kipawl hi cia le? Hong huh di ve ua, kei ua kong paupausak kei di ve ua. Khatvei lai. Thukham pen kha lam thu Kha Siangtho tawh kipawl hi, kigawmkhawm hi a ci ve leh. Tua hi tak cianga sanggamte aw, hangsan takin hong gen ning aw. Pasian thukham bei hi a cite kha nin nasepna hi. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen aw. Pawlpi bangzah takin lian henla, kikhop bangzah takin nuam mah se ta leh, Pasian thukham kisam lo hi, Pasian thukham bei hi, singlamteh tungah thukham khempeuh bei hi a cite Kha Siangtho tawh kipawl lo hi. Kha nin nasepna hi. Online khawngah a hehheh zong na om tal mai lo diam maw taw. A man mah e. A man mah e. Kha Siangtho tawh na kidim nak leh Pasian i zia le tong ahi thukham sawmte deih loh nang thu om mahmah lo. Zana ka gen Kawlpau ah bang e, phaya ne taya. In thukham sawm i cih pen a phaya i a taya ahi ve. Aina, tua ahih manin tua kikhen thei lo. Pasian ahih leh aman a thu a neih kul e. Hi lo hia? Pasian le a thu kikhen thei lo. Pasian le a thukham kikhen thei lo. Jesu kiang pana hong pai, Pasian kiang pana hong pai thukham pen Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho in a deih loh nang thu om thei lo. I tel thei na guai. Tua hi takteh thukham sawm deih lo limlim pen dawimangpa makaihna, Kha Siangtho makaihna hi. En a sawtnate hi lai-a i gimnam tawh a tuk bangmah hong tuk ngeingai dong kikhukkhuk ding ve. Kha nin kha mah maw. Khatvei Sia Do Thang dam lai inah khua khatah a min zong gen mai ni, khua thuk lai ci ziau ni, khemkhem dah ni. Thuk lai a ko effort bawl e. A nungak khat, nungak khat le nupi khat. A mel bang hoih zezen. A taksa pasal pen Malaysia om. A kha pasal tawh amah om. Sei ve. A lamdang dan mate. A taksa pasal pen Malaysia sum thalawh. Amah a inn ah a kua tawh om? A kha pasal tawh om. Tua leh ko om lai mah e. A Malaysia pana a kha pasal hong ciah ding ci, lo, a taksa pasal hong ciah ding ci-in Zangkong ah a kha pasal tawh va dawn suk. Tua liantaka ngaihsun sin vua le, Pasian thukham tawh kituak ei a kituak lo. Tua ahih teh thukham le Kha Siangtho a kipawl ahi ve. Amau thukham deih lo ahih tak cianga kha pasal pen phamawhsa nawn lo e. Hi lo hia? Tu suna Bible study ah siapan ka phawkkhak ngei het loh thu khat hong gen ziau in. Thukham 10 pen bang tawh kibang cia le? Limlang tawh kibang. Seven Day ten limlang leh tawi kha hi hang ci. I mailam a nga ding i ven maw, en mi teng det kawikawi. Limlang pen mi teng dot kawikawi leng, en a nunglam man en leng ei kimu ding maw. A zawzen. Aina. Kha siangtho le siangtho lo i khentel kul ta hi e guai. I kim i pam a te a eng se dah ni, zing hiam thai hiam ciang deihtak a hih sang a suk zong pai lai ding. I kim i pam a te eng se dah ni. Kha Siangtho meikuang tawh a nungta dingin Topan thupha hong pia hen aw. Ok, a thumna bang. Kha Siangtho silpiak. Korin masa a lian 12 a neu 4 pan 11 i et takteh Kha Siangtho silpiak bangteng khawng om a le guai. Thugen siamna. Eh? Ok. Bang lungduaina cih khawng om ngeingai vawm mate aina. Ok. Zindo siamna cih khawng aina. Tua leh Kha Siangtho in na mei hong kat takpi a, na lungsim biakna tau Kha Siangtho in hong kat takpi leh nang zong Kha silpiak ngah ding hi ci. Amen. Kha silpiak ngah lo tu mei mai mawkmawk cih bang om thei lo. Maw taw. Kha Siangtho in na lungsim mei, na biakna tau hong kat taktak leh nang zong Kha silpiak ngah ding hi teh. A kibang lo ding, hih pen mihing khat tek Topan hong piak hi, in nih a piak zong om thei, thum a piak zong om thei, ahi hang at least mihing khat khat ta pel lo hong piak hi. Amen. Kha silpiak maw. Kha silpiak ken ngah nai lo na cih vua leh na lungtang uh mei na kangsak vo guai. Topan hong pia ngeingei ding hi. Kha silpiak hong pia ding hi. Ok, lina. Kha gah. Hih pen mi khempeuh a piak hi leuleu hi. Kha silpiak pen mi kim khat ta khat ta a kibang lo ei i zia le tong tawh hong piak hi inah kha gahte bel ken kha gah nei lo ci bang om thei lo. Mihing khempeuh Kha Siangtho na neih nak leh nang na gah kul. Ok, hehpihna tawh kha gah bangteng hiam sim dih ne, hehpihna tawh Lai Siangtho. I tawp nading hi guai, i tawp nading hi. Ka zuau vet lo, en ve vua om nawn lopi. Ok, hehpihna tawh nungak teng ung sim, maih pia zezen dih ne guai, ung sim hen aw, kem. Hehpihna tawh. Hih pen Kha Siangtho nei ing, mei siangtho ngah ing a cihte a neih loh a phamawh thu hi hi. Hello. Galatia lian 5 neu 22 le 23. Ahi hangin kha gah in ki-itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, lungnemna, pumpi ki-ukzawhna cihte ahi hi. Tua thute tawh a kituak lo thukham a om kei hi. Ok. Ki-itna tawh kituak lo thukham a om na? Om lo. Ki-itna. Thukham in bang? Ki-itna hi. Ok. Tua takteh lungduaina cih khawng, lungdampihna, mi US pai in en hazaza cih khawng, tuate hi lo. Tuate pen itna hi lo. Kha Siangtho makaihna hi lo. Mate. Na ci uh na. I vengten mawtaw lei in ei na nuaknuak cih khawng kisai lo ve. Tuate pen Kha Siangtho gah hi lo. Mate. Kha Siangtho gah pen mikim neih ding hi guai. En. Ka ute khat pen Zum maw gen leng ka ute khat ci mai ni, a min lo dah nin. Zingsang ni suah a kipan ni tum dong a hang hi zen ahi ve. Hang den kei. A tua pen amah le amah kithei dek lo. Kei a migi penpen hong hanghang sak uh teh ci ta lailai. Itna i cih pen bang ci ding? Lungduai hi lo ia. Aina. En, tua ahih manin ah mei siangtho kisam hang ei. Amen. Tanglai-a ten mei biakpiakna a piak uh takte amau bang tawh na pia? Mei siangtho ahi Pasian kiang pana mei siangtho tawh gangawh biakpiakna a biak bangmah in tuni-in biakpiakna pen Kha Siangtho tawh a pia ding hi hang. Amen. Tua ahih manin Topa Jesuh in bang ci, Samaria numeinu kiangah Topa a biate in bang tawh bia ding? Thuman thutak le kha tawh bia ding hi. Tuni-in ah tanglai-a ten mei siangtho a zat bangmah in tuni-in en Kha Siangtho tawh Pasian a bia dingin Topa sungah a kiphawksak hi hang ei. I gen khelh khak a om leh hong maisak vo. A hoih sun a om leh Topan thupha hong piaksak ta hen. Kha Siangtho tawh kidim ngiat ta hen. Amen. Ci ni le tua zah maw.